ccay. Ay azbir-a bu ccay, tamrḥba srk. Lliḥ k inṣḥ lɛaql idda s tarmi. Azul kull ma daɣ ittannayn. Llan tugt n inaẓurn nna ikfan tugt i uẓawan d umarg amaziɣ, mac dɣi wessrn ur sul ẓḍarn ad ḍfrn abrid n usnflul amaziɣ, yan gisn Rrays Lḥsen Aẓrwal. Yan ɣ inbdadn n tẓuri n tirruyṣa, rad narm ɣ usays n tefras ad nger tifawt f tyafut n usnflul-ns ɣ mad izrin wussan, aḍfur ihiyyan. Iga Rrays Lḥsen Aẓrwal yan sɣ inmɣurn n umarg n tirruyṣa ɣ tsggiwin n Wactukn. Yat trselt f isur uẓawan n tactukt. Nttan yugmn sɣ tirmit n lḥlqt, aylliɣ yaɣul iga tinml n tirruyṣa. Amarg, llan kra n rruyas bḥra tibdr ssida, llan ḥ taddart. Ar asn ttinin Ayt Baxxa. Ukan akka kudan nlha, d ifqqin nlha ammas n zzml ad n tagut. Ilin ɣwin illa ḥ taddart. Ar thḍarn, ar dduḥ ar kkat yaɣ jjaluq. Imi akka rwlḥ i ifqirn. Rwlḥ-asn s inzggan. Mi qqirḥn d ayt tmurɣi, lkbbani n tmurɣi. Ar skcmn ixddamn. Kcmḥn iddisn, ar ttasiḥ lxnc. Ar ammas, lliɣ gis kra kraḍ cchur nɛdd mtta ɣalli. Tbluḥ s rrwayes imi kn sɛta waḥd ya luṭar ar gis sxrbic. Mn tmma yili yan rrayes illa ammas Ifran. Munḥ d rrayes-an. Ar ntffɣ ɣer-s s iduran ɣi. Ar ntffɣ s iduran ar gis ndwar ḥ tgmma. Ar nttawi mik. Siḥ ad s dar lḥlaqi, lḥlaqi ar gis ntxdam. Ura kkat ḥ nnaqus, ar kkat luṭar. Iḥmur ḥ d rrwayes ar kkat ḥ nnaqus. Acku luṭar xudan ur tabahra. Max lliɣ gan Wactukn yat tmazirt n lhawa lli s a ttinin. Tali kullu gis nzwarn lhawa, tmun d twennaḍt, tmun d lmajal, tmun d ṭṭabiɛa. Actuk gan yat tmazirt n waman, gan yat tmazirt n tyafut, yat tmazirt n waddag, yat tmazirt n ufulki, lqut wurtan. Ma ɣa iswingim, ar swingim ɣ lhawa. Lweqt igawrn Wactukn, ura dran, ɣwad iṭṭaf lbiɛ u cra ɣin, dar izzenza ɣin, dar tasebbabt ar bahra ddan ɣer lhawa. Ɣwad issnin uṭar, ɣwad issnin rribab. Ffuɣen kulci ayt tmazirt s ammas n lhawa. Ɣikan af tefka tmazirt-a tugt yismawen, willi nessen, willi nadra, maci willi nessen, willi nadra, willi d-ffuɣnin s ubaraz, skren gis isem. Idawan n Lḥusayn Janti, idawan n Bubakr Ncad, Sɛid Actuk, d Rrayes Ḥsen Aẓerwal, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d willi d rrabli kullu-nsen, d igellin n Rrayes Lɛerbi Asmug, d Rrayes Buslam Actuk, Rrayes Jamɛu Taddart, Ayt Baxxa ḥ-ammas n taddart kullutn. Fkan yili tugt ismawen, Rrayes Belɛgida, ad t-irḥem Rebbi, Ḥmad Rriḥ, Bihetti, ur ufiɣ ad kullu ssutliɣ ismawen dat kullu bdrɣ ɣassad, mac, qli s ak nniɣ, ṭṭabiɛa ad zwar yusn ɣ ammas n tyafut-ad, n uẓawan, n tẓuri, ɣ ammas n Wactukn. Inmaggar Rrayes Lḥsen Aẓerwal d imeqqran n tirruysa ɣ lḥelqt. Ilmed taẓuri, immuddu gr isuyas, iḥsu tiɣarasin, fad a ig rrayes meqqurn gr ineggan-ns. Ar as kan lḥelqt. Nekki, Rrayes Ɛebdellah Yad n Ayt Actuk, Rrayes Ibrahim Belfaɛ. Yan ar as ttinin Ibrahim n At Murak, yan ar as ttinin a sidi Belqas, Rrayes Belqas. Nekrni akudan illa yan ar as ttinin Mulay Ɛebdellah Ibaqcic. Iddu S dar lqebṭan iruman nɛd matta ɣalli ẓran ɛinan isan ɣwin ar kun tɛibn. Amẓna. Awan zriɣ imikra ar kra gan ddurat tqiyadn. Ar tqiyadn ma tskrm, ma tskrm, ma tndam. Ɣas lliɣ ar d-nfuɣ. Inna kunni ar tamẓm abrid ka ɣammas n tmaɣilt-ns tacṭabt-ns. Ma ikzan ana ddur iglb yut ka ssifdk. Nekkni ar tntamẓ ḥugayu. Ar ikkar s tmɣilt ar kiḥlaha ma iskar. Is idɛan ilḥeq. Bnnisba n tirruysa ula mari ula tanḍḍamt, nttat kulci ma f tbna ɣad izrin, tbna f isiyas, tbna f ubaraz, tirruysa tbna f lḥelqt. Rrways lli nẓra kfan ɣ umari, kecmen ttarix ɣ yal bab imeqquren yusɛan. Kullu rrwaysa dartnin nttafa, sawa rrais Bujmaɛ, sawa Rrezzuq, sawa Lḥajj Belɛid, Umurag, Bubakr Ancad, kullu medden lli kfanin, lmedrasa n Bn Dris, lmedrasa n Bunṣir, Lmad Aharuc, Lmehdi Albensir, kullu medden ad hati lḥelqt ad zwaren. Lḥelqt hati tga medrasa, mɛa lasaf ar ntfqad lmedrasa-yan, lli ttin-ikkan x Tznit, rrais nna ur issin lḥelqt x Tznit, ur ittisemma is iga rrais iɣ ukan ur istaṭɛ rrais a ismuni lɛadad n medden x Tznit, ismuni lɛadad n medden ɣ Ugadir, ismuni lɛadad n medden x Taṣṣurt. Acku ɣid nekkni ma igan, acku inna-k Lḥajj Belɛid, lhawa tella ma bin Taṣṣurt d Ugadir d Tznit, yeɛni ɣ illa ɣa tili lḥelqt. Ukan id bab Mṛakec daɣ tnistin. Mṛakec daɣ gis Murag d Mulay Ɛli d ammas Ssasbu daɣ ammas n Ddar Lbiḍa. Ukan lḥelqt hati tella ɣ Rrbaṭ, ar tili ɣ Ddar Lbiḍa, ar tili ɣ ammas n Mṛakec, ar tili ɣ Tznit, ar tili ɣilli bahra s ittiwssan Taṣṣurt d Tznit d Mṛakec. Ukan lḥelqt ad mɛa lasaf hati tga medrasa. Ɛakud an ur llint lmaɛahid. Ur llint, yeɛni, yan ttawaṣul. Rrais ar itsudu ɣer lbint-ns, ijul, adwar s udwar, ar ittmiqqir d rrways, wala issen mani ɣa ttmiqqiren. Ar ttmuddun mn Tiznit ar Taṣṣurt, s uḍar d lbhimt. Kkayn iḍuran, ẓrn medden, ẓrn, sellan i iwaliwen, bac iɣ ra isker rrais taqsiṭ, ar ittasi wawal Wactukn, iɣ as ur yusi Wactukn yasi-d Wilḥuz, iɣ as ur iffeɣ Wilḥuz yasi-d Warzazat, yeɛni ra inna ixf, inna aqellal, inna gayyu, inna afussi ṭṭariqa, inna isawal f ṭṭabiɛa, isawal f itbirn, isawal f lburuj, isawal f ammas ijeddigen, isawal f uray, yeɛni ar ak yakka ya lmatal, sawalen f ssiyasa, ḥtta ssiyasa ar s issawalen, walakin s lmaɛani. Zayda ودي زايدة يا جدع. زايدة ودي زايدة يا جدع. ربك يهدينا. Nekk a sidi, ḥellul kulci, sfesliḥ di Tznit, tarrayt-nni Tznit, ar di Tznit texdam ḥɣin. Di Tznit, mi la yawi aḥyan ar as-ttinin Si Muḥemmed Amẓal. Wayen ma si ɣwad li iḥaḥan, ɣwad li immuten ɣi. Amẓal Wanḍaḍr, illa Rrbaṭ. Yawi-yi, isker-iyi-d nnhar yawi aḥd, nekk d tarrayt-inu, nesker Rrbaṭ. Nmiqqir gis yan ar as-ttinin Ḥmed Ssusi. Ittkellef d aḥsan ḥɣin. Nɛemmer gis sin dyask. Nɛemmer daɣ lbernamaj. Tilifizyu ur ta akk, ur ta izd kra 62 ɛedda, twassen ara ig lḥal. Ar isawal f tayri, ar isawal f ddin, ar isawal. Zud ɣwidni kullu illa f isawal ad iglin janti. Ad iɣar kra gattan d mani taba. Utmala, rrayes Sɛid Actuk, netta d rrayes Ḥmad Rriḥ, iɣ llan ɣ ubaraz, ar bennun iwaliwen-nsen f lɛṣir n Tactukt, neɣd f lmizan, f talalayt n Tactukt. Talalayt n Tactukt, aẓur-nnes iswa-d ɣ ammas ujmak. Ajmak, ɣilis iga wanaw, ɣilis iga wanaw uḥwac, iɣ nmatti s iḥwacen, s wanawen yaḍnin iḥwacen lli kullu llanin, ar nttafa zud ahnaqqar, matalan, ar gis, ar as nttili yan nnewɛ n lḥurriya, ɣ ammas ay ittṣerref ɣ rriḥ. Iqder ay izziɣzif, neɣ izzigzu awal-nnes, neɣ yul, neɣ izzugz. Mac Tactukt, ur as yufa, dars yan lqaleb, neɣd yan lumul, ixṣṣa a gis isers urar-nnes. Iḥ as nn ka iciḍ, neɣ iḥ as icḥa, hat win ad as izri. Ukan ɣayan f icqqa ntta lumar g ujmak, d ɣwan f tidusin n rrwayes, mn janti, janti dars tugt n umar g ammas n Tactukt, Sɛid Actuk, luqt lli illa ɣ ammas, ntta d Ḥmad Rriḥ, skran lɛibara skran f tlalayt n Tactukt, iḥ ra ittalɣ. Is nttini iḥ ra ittalɣ rrayes Sɛid medden ar ten d yaddra, ar ten ibnu iwaliwen-nnes f Tactukt. Idan xtad n Tactukt ad tissan, ɣ dar rrwayes kullu, neɣ inat kit, sawa n tftut s ammas n rrwayes n kraygat tamazirt, n Mṛṛakc, neɣ unẓut, neɣ d inat kit tissan darsen lɛṣert neɣd waddin ḍrb n Tactukt. Lmumayyizat n rrayes Lḥsen Aẓerwal, ula lbeɛḍ n rrwayes lli d ttinikka ɣ uzmzan, ar da ddunt s lmaraḥil. Ur ad ittacka ikki ṣṣniɛt afellal as d ittekka tadrujt uzdar. Ɣikilli s inna, hati ibda mn lxdmt, s nnaqqus, s luṭar, s lḥlaqt, s rribab, ikka dar yat lmjmuɛa n lmadaris. Nna lmadaris lli da izri ur rxint. Ur imkin i rrayes ad d-yack yamẓ nnaqqus i janti, neɣ da yamẓ i Mulay Ɛli, neɣ da yamẓ i man rrwayes ad lli s nna gan lmadaris. Acku nnaqqus ad ur ntiz nttan ay tgan lqaɛida, ar sis izzwir rrayes. Ar izzwir s nnwiqsat, izwir s rrkuz, iḥfḍ-tn. Tbark Allah, hati izri nnaqqus n medden meqqurnin, d wid bu rrkuz, d yat ṣṣurɛa lli s a tlɛabn ɛakudan, yaɛni tcqqa. Izri luṭar, mn baɛd aylliɣ hatin swulun rrwayes ayen amarg, acku ma nag ukin isnala rrayes ar ak ittini rẓem asarag, wa huwa iɣ tssnt, iɣ tḥfḍt lqawaɛid umarg, tssnt timizar. Rrayes Lḥsen Aẓerwal iga yan mnnaw n rrwayes ixatarn lli aɣ d sul agurnin ɣ Wactukn, ad as Ṛebbi ṣṣaḥt-nnes. Lli s ixṣṣa ad t-nessiwḍ kan di ssekn mɣaṣṣa lli tuckam tuckam bac ad ssn iɛerrimen n Wactukn mas sul illa yan rrayes azaykun d aqdim lli issidren, neɣ d lli izrin tudert-nnes d yan unmɣur meqqurn ɣ Wactukn lli iga rrayes Lḥusayn Janṭi. Rrayes Lḥusayn Janṭi, ɣ tisan s umarg-nnes lli ɣ tlla lḥikma, ili gis lmuqawama. Xkan nit af nnufa, matalan, rrayes Lḥsen Aẓerwal, ntta dars ɣ iwaliwen-nnes kra iwaliwen lli d-iwinin f lbnya n Lḥusayn Janṭi, zɣ talli ɣ inna, izd adallaḥ, izd akka ṣṣber, aḥḥa tiɣradin uddant. Urar-ad, iɣ t-id-nusi waḥdut nsers, ra gis naf mas iga ya urar lli mu nttini bahra idran, iga, acku urar illa gis wad idran, gis wad idran, wad iga urar lli idran, lli ɣ as yafa ugdud, lli ɣ as yafan imsflidn iguyan-nsen. Acku tugt n yan, ira dinna ad ismammi, neɣ ad ig taɣwit f tɣrad-nnes lli ddanin, mac ur issin ad tini s tɣarast, lli s t-inna Rrayes Lḥsen Aẓerwal. Ɣayann a f nttini, a f riɣ ad iniɣ mas d Rrayes Lḥsen Aẓerwal iga ɣ inmɣurn n Rrwayes n Wactukn, lli dars ur tlla tɣarast taqburt lli s a swurin, lli s a ttirirn Rrwayes n Wactukn, lli s ixṣṣa ad srs nurri, bac iɣ ran wanna ad itur, wanna iran ad icnubc, neɣ d wanna iran ad iskr, ad isiggl f tẓuri, neɣ tirruysa ɣ Wactukn, hati illa sul darnɣ Lḥsen Aẓerwal, iga sul yan udlis lli sul iqqn, lli ta ur nrẓm, lli ta ur nfsi, lli ɣ sul issa ad gis nasi mad iggutn f tẓuri, neɣ f tirruysa ɣ Wactukn. Iswa-d umarg n Rrayes Lḥsen Aẓerwal ɣ iɣbula n imurign n tsggiwin n iffus, irnu fell-as turmiwin d rrwayes mqqurnin nna d-izzri ɣ isuyas. Ilmd ɣ ujmak am wakken tguri yaḍfutn d inyatn zdignin. Actukn ttissan s yan wanaw uḥwac lli mi ttinin ajmak. Ajmak iga yan ubaraz lli ɣ ittili unɛibar n wawal. Ar gis ittlmad rrayes, unaẓur, ar gis ittlmad ay inḍm awal, d ay ibnu awal, iskr anɛibar d rrayes yaḍnin, bac ay tili aylli mu ttinin lirtijal d l'improvisation ɣ ammas n isuyas. Taɣawsa-yad ittissan bahra srs lmerḥum Sɛid Actuk, ntta d yan unaẓur illan sul Rrayes Ḥmad Rriḥ, ad as izziɣzif Ṛebbi ɣ tudert, ifk-as tadusi-nnes, ad t-sul nẓerra ɣ isuyas, ɣ ammas n ujmak, iga-t Rrayes Ḥmad Rriḥ. Rrayes Ḥmad Rriḥ, immaqqar netta d Rrayes Sɛid ɣ ammas ubaraz neɣ d ɣ usayes, ar d-smmektayen ajmak s tɣarast n rribab d luṭar n tirruysa, ar ttasin tirruysa, cekmen gis ajmak. S mamnk, ar aṭṭan abaraz bac ad ferrjen midden, bac ad fken yat lfurja, neɣ yat lmutɛa i yiwran n usayes, ar ittamẓ Rrayes Sɛid tumɣarin, ar fell-asent isawal, ar fell-asent ittafɛa, ar ittamẓ Ḥmad Rriḥ irgazen, ukan ar skaren yan unɛibar. Zdi ḥna yan ssijal n wawal, ngr urgaz d temɣart, ḥdar Rrayes Sɛid Actuk d Bihetti. Ar skaren lfurja ifulkin, ma f a skaren iwaliwen-an, ar ten-skaren f tactukt lli s a ttinin lmizan n tectukt. Lmumayyizat lli s nna llant dar Uẓerwal ula medden-ad lli mɛa lasaf ar ttneqqiriden tixzanin lli s nna ɣila hat ar aɣ-ftint, wa huwa amarg-nsen. Iɣ ra isawel, ar ikkat lmeɛna. Ur a ikeccem ɣ lmawḍuɛ direct bac ad ur ijreḥ ḥetta yan. Argaz, tarwa-ns, lfamila-ns, d iḍulan-ns, d kada. Ad ar dars nttafa, zud ɣilli ɣ nit inna, ar ad nbedda s lbasmala. Bismillah, hedren ɣ wasif n, ssn isaffen, asif n Sidi Ḥemmu Ṭṭaleb, asif Uḥuzi, asif n Tactukt, asif Uhnaqar, asif Ujmak, asif, kull isaffen ad ar ten-id-ssen, ixṣṣa ad issen acelḥi, ixṣṣa ad issen agnaw, ixṣṣa ad issen amɛakkel, ixṣṣa ad issen ay iderreb yan lɛadad n lmusiqat, d ɣikelli s nna, d wa issen i lbeɛḍ n ḍḍrub n rrkuz, timessusin, acku akud n rrayes ar istara, inna amarg issus. Iɣ iddar d nnisker ɣikad ɣ umeddakel-nsen, iɣ nna rrayes Lḥsen lliɣ sul iga ccab, akwi, ixṣṣa yakwi s usarag. Iɣ nnisker ɣika, matalan, d gma-tneɣ Bubakr, ḥetta netta ad as-iṭwel Ṛebbi lɛemr, is anka gis isker rrayes ɣika, sawa ana inna ra igit, ad issen mad ar tjemɛen s wallen. Idan kullu lxir-ad ikcem ɣ ammas akatin n lmenḍuma n tirruysa. Rrayes Lḥsen Aẓerwal, anaẓur idran ula netta ɣ twada n tmaɣt f tlili n tmazirt, s maynna s ittɣwi, netta d utmella Lḥusayn Janṭi, d inaẓuren yaḍnin, zrin mad zrin ɣ lḥbusat n iṛumin. Janṭi inna, is rad iniɣ tmurt n Ṣṣdar Lbiḍa. Nniɣ-as, akud n ur yakkan yat, nekki mtawqaf ḥaqqa thḍer. Akud n Ḥmed Ctaḥ, Ctaḥ. Akur yan 10 dri akud n lkaḍ. Iḥ-t iddu idukan. Ar sis trkaz, ar sis tftah, lli kullu trkm. Wan ḥdisn wass. Nkki tfdnti d kra n rrwayes yaḍni. Ntni ur ssnah iz ar ttawin ssnah. Abla tigira. Lli ḥdisn wan s ammas n dar janti dar ɣwan lli dkkan ammas n lmnabha. Lmnabha ar ttawin ssnah anḍayn. Ar t-ttawin ar t-zrayn. Buẓugs, tabɛan ar t-ssekmen Ugadir. Ar tin-ssusn ammas n dar ɣwalli gan ccaf. Iwin lbhim tawin zud ɣi dduzan-nsn, gin ɣin ḥicwarin ḥbul lxiran, bac ad zrin ɣ lqddam irwin. Tn ur ẓrin. Llan ad tn ur ẓrin. Mun ḥdisn. Ftun s ɣin yan ar as-ttinin Lḥajj Belɛid, iga amɣar n Wlad Tayma. Ṛṛayes Lḥsen a sidi, ad t-isṣebḥ Ṛebbi, ḥtta ntta ihdi-yas tarwa-ns, ad t-inzri did-s iṭwel-as lɛemr, ad t-inzri did-s yal lɛadad. Nekk ad t-inn a sidi, nekk did-s nsafer s Fransa, ammas n 77. Ad t-isseɛt lli isawlen it fell-as. Njel gis nekk did-s kra n lkaṣitat ɣ akudan. Awa, wan lli aḥ ijjeln, bu ccaraka lli aḥ ijjeln, ur bahra did-neḥ iḍ-yas. Wanni ihenna lḥal, yak s ma nttini. Awa, ɣ akudan Ifliyin sul ɣil ntta, Ifliyin yacked. Iga sidi ṛṛayes ittiharen, yadlli, ikk-t-inn ijjel dis Tznit. Awal-ns ar ittṛẓ aẓru, ɣ akudan. Ijjel dis Tznit, ijjel tiwriqin sul lfunu, lfunu as sul ijjel. Akudan. Akudan lliḥ inna, ayyih, awa ayyih, waṣrf lmektab, ayan fllani. Ayyih, awa ayyih. Awa lmuhim, kra igattan ra izri ssaɛt-ns a Ssi Ibrahim. Kra igattan ra izri ssaɛt-ns. Inna-yak amammu tezri ssaɛt-nnes, amammu tlekmt-nnes, ad as-tent-tezri ḥacku tawala ka s-llant, ad aɣ-ibedd Ṛebbi tiwaliwin-nneḥ. Ar ittehdar s rribab-nnes, ar ittehdar s rrekza, ar ittehdar, iḥ tella wakal iccat kullu ṛṛayes Lḥsen, iḥ tella igenna iddeɛ gis mnaṣṣa. Kan as-t-inni ka, ya, ad aɣ-ibedd Ṛebbi, ikka-t-inn bnadem. Iṭṭugged ifessus ig ccbab, wa la ilaha illa Allah, ma idum ɣir Allah. Assirem d ussitm n ṛṛayes Lḥsen Aẓerwal ad yannay tikki n watig i usneflul-ns, taɣawsa ɣ izzugaz i wis iran ad yara irir amarg n baba-s. نتمنى إن شاء الله المسؤولين ad fin lihtimam i ṛṛayes Lḥsen Aẓerwal, lli gan ṛṛwayes lli mqqurnin ḥ ammas n nnawaḥi Wactukn, ntta ula kullu jamiɛ ṛṛwayes lli ɣid illan. Yat lmes'ala in ca Allah, ar ntmenna dar ḥ lfikra ka aytma gratneḥ, in ca Allah, ad nskr yan lkitab lli f a isawal f ssira ddatiya n ṛṛayes Lḥsen Aẓerwal, yaɛni men lbidaya lmasar n umarg-ns, dar ntmenna in ca Allah, tani ḥaja ma s-tt-igan wa huwa lwḍɛiyya-ns, la nenna, maddiyan wa maɛnawiyan, yaɛni iga linsan igan ḥ lmaydan, men lbidaya-ns ila s ɣila, in ca Allah, ma ɛdila s uḥemmas n wakal n ddunit, atar ntmenna in ca Allah, lmes'ulin, bilxuṣuṣ, ad as-fn lɛinaya. I ntta بالنسبة للرئيس Lḥsen Aẓerwal wala ṛṛwayes yaḍni. Kistaɛd in ca Allah, illa kra n iḥemmas n middn lli ttabaɛnin amarg d ṛṛwayes d masalan, kistaɛd ad ɛawd ḥ umarg ufqir. Ḥammas n kitabiyan wala ḥammas ṣṣawt. Yaɛni ad tjjl amarg-ns ad t-id-ḥyuḥ men llwl-ns ila, yaɛni amarg-ns kullu-t men llwl. Mli s izwar, mli s iggra. Ass-ad nmaqqar d rrayes Lḥsen Aẓerwal. Taklit yaḍnin ad daɣ nmaqqar d unaẓur yaḍnin nɣ d talɣa yaḍnin ɣ usayes n Tefras. Ar tayyaḍ.